El gato con botas. Había una vez, en un pequeño pueblo rodeado de colinas verdes y molinos que giraban con el viento, un viejo molinero que tenía 3 hijos. Era un hombre trabajador, querido por sus vecinos, y aunque su vida no había sido fácil, había logrado mantener a su familia con dignidad. Sin embargo, con el paso de los años, el molinero enfermó, y cuando comprendió que su tiempo en este mundo llegaba a su fin, decidió repartir sus pocas posesiones entre sus hijos. El mayor recibió el molino, con todas sus herramientas y las tierras que lo rodeaban. El segundo heredó el burro, fuerte y fiel, que le permitiría transportar harina y mercancías para ganarse la vida. Y el menor, el más joven de los 3, recibió algo que a todos pareció ridículo: un gato. El muchacho miró al animal con sorpresa y algo de tristeza. No era que no quisiera al gato que lo había acompañado desde niño, sino que no sabía cómo podría ganarse la vida con semejante herencia. Sus hermanos, en cambio, no ocultaron las risas. «Pobre de ti», dijo el mayor con aire de superioridad. «Nosotros tendremos algo con qué trabajar, pero tú, ¿qué harás con un gato?». El segundo añadió entre carcajadas: «Quizás puedas hacerte un gorro con su piel cuando tengas hambre». El más joven suspiró y acarició al gato, que lo miraba con unos ojos vivos, casi humanos. «Bueno, amigo mío», le dijo en voz baja, «parece que solo nos tenemos el uno al otro». Durante los días siguientes, el muchacho pensó cómo podría sobrevivir. No tenía molino, ni burro, ni tierras. Lo único que tenía era su ingenio y aquel gato que lo seguía a todas partes. Pero lo que el joven no sabía era que ese gato no era un animal común y corriente. Una mañana, mientras el chico lamentaba su suerte, el gato se sentó frente a él, se alisó los bigotes y, para sorpresa del muchacho, habló. «No te preocupes, mi buen amo», dijo el gato con voz clara y segura. «Dame un par de botas y un saco, y te demostraré que tu herencia vale más de lo que imaginas». El joven abrió los ojos de par en par, sin poder creer lo que escuchaba. «¿Hablas?», exclamó. «Y pienso y planeo», respondió el gato con una sonrisa astuta. «Si haces lo que te digo, no volverás a pasar hambre, te lo prometo». El muchacho, aún atónito, decidió confiar en su compañero. Vendería su última moneda de plata para comprarle las botas y un saco. Aquella tarde, el gato se las probó con elegancia, ajustando las correas de cuero con sus patas delanteras y dando un par de pasos orgullosos. «Perfectas», dijo. «Ahora observa y aprende». Con el saco al hombro, el gato se adentró en el bosque. En su interior colocó algunas zanahorias y un poco de grano, como si fuera un humilde campesino que llevaba provisiones. Luego se escondió entre los arbustos cerca de un claro donde sabía que solían pasar conejos. Colocó el saco abierto en el suelo y se quedó inmóvil, fingiendo distraerse con el viento. Pasó un rato hasta que un conejo curioso se acercó. El olor del grano lo atrajo y, sin dudarlo, se metió en el saco. En un instante, el gato tiró de las cuerdas atrapando al animal. «¡Ajá!», exclamó triunfante. «Este será un buen comienzo». Con su presa bien sujeta, el gato marchó hacia el castillo del rey, que no estaba lejos. Los guardias, al verlo caminar con botas y un saco, quedaron tan sorprendidos que lo dejaron pasar sin preguntar demasiado. Cuando estuvo frente al monarca, el gato hizo una reverencia profunda. «Majestad», dijo con voz educada, «traigo un regalo de parte de mi amo, el marqués de Carabás». El rey, intrigado, preguntó: «¿El marqués de Carabás? No recuerdo haber oído ese nombre». «Es un noble muy discreto, señor», respondió el gato con gracia, «pero le tiene gran admiración y quiso ofrecerle este conejo cazado en sus tierras». El rey sonrió complacido. «Dale las gracias a tu amo», dijo. «Es un gesto noble». El gato inclinó la cabeza y salió del palacio satisfecho. Durante los días siguientes repitió la misma estrategia. Cazaba perdices, faisanes y conejos, y siempre los llevaba al rey en nombre del supuesto marqués de Carabás. Poco a poco, el monarca empezó a hablar con afecto de aquel misterioso noble que le enviaba obsequios tan finos. Mientras tanto, el joven seguía sin entender nada. «¿Qué haces con el saco, gato?», le preguntaba. «¿Y por qué tardas tanto en volver?». El gato solo respondía con una sonrisa. «Confía en mí, amo mío. Todo marcha según el plan». Un día el gato se enteró de que el rey y su hija, la princesa, saldrían de paseo en su carruaje junto al río. Era la oportunidad perfecta para la siguiente parte de su plan. Corrió a casa y le dijo a su amo: «Amo, haz lo que te digo sin hacer preguntas. Ve al río y báñate en el lugar que te indicaré. No te preocupes por nada más». El muchacho, acostumbrado ya a las extravagancias de su gato, obedeció.
Cuando llegó al río, el gato le indicó que se metiera al agua, mientras él escondía las ropas del joven tras unos arbustos. Justo en ese momento el carruaje real apareció por el camino. El gato empezó a correr y a gritar con voz alarmada: «¡Socorro, socorro! El marqués de Carabás se está ahogando». El cochero detuvo el carruaje, y el rey, que reconoció al gato de las visitas anteriores, ordenó que ayudaran de inmediato. «¡Rápido!», se exclamó. «¡Salvad al buen marqués!». Los guardias rescataron al joven del agua y lo cubrieron con una manta. El gato, jadeando, se acercó al carruaje y explicó: «Unos ladrones le robaron la ropa mientras se bañaba, Majestad». ¡Qué desgracia! El rey, indignado ante la injusticia, ordenó traerle al supuesto marqués unas vestiduras finas de su propio guardarropa. Cuando el muchacho se las puso, parecía un verdadero noble. La princesa, al verlo, no pudo evitar sonrojarse. Era apuesto, amable y tenía una sonrisa sincera. El rey, encantado con la coincidencia, lo invitó a subir al carruaje. «Venga, marqués de Carabás, acompáñenos en nuestro paseo». El joven, sin entender del todo la situación, aceptó y agradeció con cortesía. Mientras tanto, el gato corría por delante del carruaje, dispuesto a preparar el terreno para el siguiente acto de su engaño. El gato avanzó por los campos, donde unos campesinos cosechaban trigo dorado. Se detuvo y les dijo en tono firme: «Buenos hombres, dentro de poco pasará el carruaje del rey. Si os pregunta de quién son estas tierras, responded que pertenecen al marqués de Carabás. Si no, ya sabéis lo que puede pasar». Los campesinos, asustados al ver al gato parlante con botas y espada, asintieron sin rechistar. Y tal como había predicho, poco después el carruaje se detuvo frente a ellos. «¡Qué hermosos campos!», comentó el rey. «¿De quién son?». Los campesinos, obedeciendo al gato, respondieron al unísono: «Del marqués de Carabás, Majestad». El rey sonrió complacido. «Vaya, parece que nuestro nuevo amigo posee más tierras de las que imaginaba». El gato, satisfecho, siguió su camino hacia los pastos donde unos pastores vigilaban rebaños de ovejas. «Recordad», les advirtió, «cuando pase el rey, decid que pertenecen al marqués de Carabás». El carruaje volvió a detenerse. «¿Y esas ovejas también cuidadas, de quién son?», preguntó el rey. «Del marqués de Carabás, Majestad», contestaron los pastores. El rey quedó impresionado. La princesa, mientras tanto, miraba con dulzura al joven, cada vez más convencida de que aquel noble misterioso tenía algo especial. El gato siguió corriendo, decidido a culminar su engaño con el golpe final. El gato, con sus botas polvorientas por la carrera, llegó hasta un imponente castillo que se alzaba sobre una colina. Sus muros eran altos, sus torres parecían tocar el cielo, y en la entrada principal se podía ver un gran portón de hierro. Aquel castillo pertenecía a un ogro, un ser temido por todos los habitantes del reino. Se decía que era tan poderoso que podía transformarse en cualquier animal que quisiera, y tan rico que poseía más oro del que el rey mismo había visto en su vida. El gato sabía que si quería mantener su farsa y darle a su amo la vida que merecía, debía enfrentar a aquel ogro. Ajustó su cinturón, se peinó los bigotes y se encaminó hacia la puerta con paso decidido. Golpeó 3 veces con fuerza. «¿Quién se atreve a molestar al gran ogro?», retumbó una voz desde dentro. «Soy un humilde viajero», respondió el gato con tono cortés. «He oído hablar de vuestra sabiduría y poder, y he venido a saludaros». Hubo un silencio seguido de un estruendo metálico cuando el portón se abrió. El ogro apareció enorme, con ojos como brasas y colmillos afilados. Pero el gato no se inmutó. Al contrario, hizo una reverencia elegante. «Vaya, sois incluso más grande y fuerte de lo que contaban», dijo con admiración fingida. «No hay duda de que los rumores son ciertos. Sois el ser más poderoso de estas tierras». El ogro soltó una carcajada que hizo temblar los muros. «Así es. Nadie puede igualarme. Puedo convertirme en cualquier criatura que desee. ¿Quieres verlo?». «Me encantaría», respondió el gato con astucia, «aunque debo admitir que dudo un poco. Es difícil creer que podáis transformaros en algo tan grande como un león o un elefante». El ogro, ofendido, rugió. «¿Dudas de mí? Observa». En un instante su cuerpo empezó a cambiar. Su piel se cubrió de una melena dorada, sus brazos se transformaron en patas, y un rugido ensordecedor llenó la sala. El ogro se había convertido en un león gigantesco. El gato retrocedió unos pasos fingiendo miedo y se ocultó tras una silla. «Increíble», exclamó temblando. «Jamás había visto algo igual. Pero», añadió volviendo a mirar con gesto calculado,
Supongo que transformarse en algo grande es fácil. Cualquiera puede hacerlo. Lo difícil sería volverse pequeño. Por ejemplo, ¿podríais convertiros en un ratón? El ogro soltó una carcajada que hizo vibrar los cristales de las ventanas. ¿Un ratón? Eso sería ridículo, pero te demostraré que puedo hacerlo. Y antes de que el gato pudiera pestañear, el enorme cuerpo del ogro se encogió. Se volvió delgado y peludo, y en medio del salón apareció un pequeño ratón que corría de un lado a otro. En ese preciso instante, el gato dio un salto ágil, cayó sobre él y lo atrapó entre sus garras. Un segundo después, el ogro ya no existía. Solo quedaba el gato relamiéndose los bigotes. Y así, murmuró con satisfacción, termina la historia del ogro. El gato corrió a una ventana y miró a lo lejos. El carruaje real se acercaba por el camino. Sonrió. Todo salía según lo planeado. En cuestión de minutos, los caballos del rey cruzaron el puente levadizo del castillo. El gato bajó corriendo las escaleras y salió al encuentro del carruaje. «Majestad», exclamó con entusiasmo, «bienvenido al castillo del Marqués de Carabás». El rey miró asombrado las torres, los jardines, las fuentes y el brillo dorado que decoraba las paredes. «¿Todo esto pertenece a vuestro amo?», preguntó. «Así es, señor», respondió el gato sin dudar. «Y él os espera con alegría para ofreceros una merecida comida». El rey y la princesa bajaron del carruaje seguidos del joven, que aún no terminaba de entender cómo aquel gato había hecho posible tal recibimiento. Los sirvientes del castillo, que antes servían al ogro y ahora obedecían al gato por puro miedo, prepararon un banquete digno de la realeza. Hubo carnes asadas, panes recién horneados, frutas exóticas y vino espumoso. Durante la comida, el rey no dejaba de mirar a su alrededor. «Marqués», dijo finalmente, «debo confesar que estoy impresionado, no solo por vuestras tierras y riquezas, sino por vuestra modestia. Ningún otro noble habría ocultado su fortuna con tanta discreción». El joven, que seguía sin saber cómo responder, sonrió y asintió con humildad. «Gracias, majestad», dijo. «Todo lo que tengo es vuestro si así lo deseáis». La princesa, que estaba a su lado, lo miró con ternura. «Padre», dijo con voz suave, «el marqués es un hombre bondadoso y valiente. Me gustaría seguir conociéndolo». El rey sonrió complacido. «Sería un gran honor para nuestra familia». El gato, sentado cerca de la chimenea, observaba la escena con satisfacción. Todo había salido a la perfección. El rey estaba encantado, la princesa enamorada, y su amo, sin saberlo, estaba a punto de convertirse en el hombre más afortunado del reino. Esa misma noche, cuando todos dormían, el gato salió al balcón y contempló la luna reflejada en las aguas del foso. «Lo logré», susurró. «Mi amo será feliz. Y yo tendré leche fresca para toda la vida». Los días siguientes fueron como un sueño. El joven y la princesa paseaban por los jardines, reían y compartían historias. El rey, maravillado por la nobleza del supuesto marqués, lo invitó a la corte y lo trató como a un hijo. El gato, por su parte, se convirtió en su consejero y compañero inseparable. Unas semanas después, el rey organizó un gran baile en honor al Marqués de Carabás. Acudieron nobles de todo el reino, músicos, poetas y embajadores. El salón brillaba con luces doradas y cortinas de terciopelo. El joven, vestido con elegancia, tomó la mano de la princesa y bailó con ella hasta el amanecer. El rey, al verlos, sonrió. «Hija mía», dijo, «creo que el destino te ha puesto en el camino del hombre correcto». Y así fue como, tiempo después, la princesa y el joven se casaron en una ceremonia magnífica. El pueblo entero celebró durante días. Campanas repicaron, los molinos giraron sin descanso y el aire se llenó de risas y música. El gato con botas, orgulloso, desfiló con un pequeño sombrero de plumas y una capa roja. Todos lo aclamaban y hasta el rey lo llamó Sir Gato, otorgándole el título de caballero. Desde entonces, el Marqués de Carabás, antes un simple muchacho sin fortuna, vivió en el castillo junto a su amada princesa. Jamás olvidó lo que debía a su gato, al que cuidó como a un hermano. Y el gato, siempre astuto y elegante, continuó sirviendo a su amo, aunque ahora disfrutaba de una vida cómoda, con cojines mullidos y platos de leche tibia servidos en copas de plata. A veces, cuando la luna se alzaba sobre los jardines del castillo, el gato se subía a una torre y miraba el horizonte. «¿Quién diría?», decía sonriendo, «que unas botas y un poco de ingenio podían cambiar tanto el destino de un hombre». Y así, entre risas, aventuras y astucia, el gato con botas se convirtió en una leyenda. Una historia que los niños escucharían durante generaciones, recordando que a veces la inteligencia y la valentía pueden más que la fuerza o la riqueza. Pasaron los años.
y el nombre del marqués de Carabás se convirtió en sinónimo de sabiduría y justicia. Bajo su gobierno las tierras prosperaron. Los molinos producían más harina que nunca. Los campesinos trabajaban felices y los mercados se llenaban de aromas, risas y canciones. La princesa, ahora reina, gobernaba a su lado con dulzura y bondad. Y en todo aquel esplendor, nunca faltaba la figura del gato con botas, paseando con elegancia por los pasillos del castillo o durmiendo junto al fuego de la gran chimenea. Pero aunque su vida era cómoda y su nombre respetado, el gato recordaba con claridad los días de hambre, los caminos polvorientos y las burlas de los hermanos del joven molinero. A veces, cuando el rey y la reina dormían, salía a recorrer los campos bajo el brillo de la luna. Caminaba sin rumbo, solo para sentir el viento y recordar quién había sido. Una noche, mientras vagaba entre los trigales, oyó un murmullo. Al girar, vio a una pequeña niña que lloraba junto a un viejo molino abandonado. Tenía las manos cubiertas de harina y la ropa desgastada. «¿Por qué lloras, pequeña?», preguntó el gato acercándose despacio. La niña lo miró asombrada. ¿Tú hablas?». El gato sonrió con amabilidad. «A veces, solo cuando hace falta». «Dime, ¿qué te sucede?». «Mi padre ha muerto», respondió ella entre sollozos. «Y mis hermanos se han quedado con todo. Solo me dejaron este molino viejo que ya ni siquiera funciona». El gato la miró con ternura. «Esa historia me resulta familiar», dijo. «Tal vez pueda ayudarte». La niña, incrédula, lo siguió hasta el molino. El gato examinó las ruedas rotas, las aspas detenidas y el polvo acumulado en cada rincón. «Sí, esto se puede arreglar», murmuró. «Pero no con fuerza, sino con ingenio». Durante días, el gato trabajó junto a la niña. Le enseñó a reparar los engranajes, a ajustar las poleas y a limpiar las piedras de moler. Le mostró cómo usar el viento a su favor y cómo negociar con los comerciantes del pueblo. En poco tiempo, el molino volvió a funcionar y la niña empezó a ganar su propio dinero. Un día, mientras ella molía trigo, el gato se subió a una viga y la observó en silencio. «Tienes buen corazón y una mente despierta», le dijo. «No olvides nunca que la astucia vale más que el oro». La niña sonrió y asintió. «Gracias, señor gato. Prometo recordarlo». Con el tiempo, el gato regresó al castillo. Nadie supo nunca a dónde había ido, pero su mirada parecía más sabia, más tranquila. El rey y la reina lo recibieron con alegría. «Mi fiel amigo», dijo el rey, «el reino no sería lo mismo sin ti». El gato inclinó la cabeza. «Majestad, solo hice lo que debía. La suerte favorece a los que confían y actúan con valor». El rey asintió. «Y la fortuna sonríe a los que saben reconocer la oportunidad», añadió la reina. El gato, satisfecho, se tumbó junto al fuego. El crepitar de las llamas le recordaba los días en que dormía en establos fríos, soñando con una vida mejor para su amo. Ahora, esos sueños se habían hecho realidad, pero él sabía que el verdadero triunfo no estaba en la riqueza, sino en haber usado la mente para cambiar su destino. Con los años, el gato se convirtió en una leyenda viva. Los trovadores cantaban sus hazañas en las plazas, los niños imitaban su manera de andar y las madres contaban su historia antes de dormir. Pero lo que pocos sabían era que el gato no solo había ayudado a su amo, también había cambiado la forma en que el pueblo pensaba sobre la suerte y el poder. Un día, el rey reunió a su corte y dijo: «Quiero que cada niño de este reino aprenda la historia del gato con botas, que sepan que la inteligencia y el coraje pueden abrir puertas que ni la magia logra abrir». Y así fue. En las escuelas, los maestros narraban sus aventuras. En los campos, los campesinos sonreían cuando veían un gato cruzar su camino, como si esperaran que aquel felino llevara botas y un plan bajo el brazo. Pero el gato, ya más viejo, empezó a sentir el paso del tiempo. Su andar era más lento, su voz más pausada. Una tarde, mientras descansaba en el jardín, el rey se acercó y lo acarició. «Has sido mi amigo, mi consejero y mi salvador», le dijo con gratitud. «¿Hay algo que pueda hacer por ti?». El gato lo miró con serenidad. «Solo una cosa, majestad, que cuando ya no esté, el castillo siga siendo un lugar donde se valore la astucia y la bondad». El rey prometió que así sería. Esa noche el gato se recostó en su cojín favorito, junto a la chimenea que tanto amaba. Cerró los ojos, escuchó el murmullo del fuego y sonrió. En su mente vio al joven molinero de antaño, aquel que creyó en él cuando todos lo habían dado por inútil, y con un suspiro tranquilo se durmió. El amanecer llegó con un silencio solemne. El rey y la reina lo hallaron dormido, con su sombrero y sus botas aún puestas.
Lo enterraron en el jardín del castillo, bajo un roble viejo, y mandaron construir una pequeña estatua con su figura, en memoria del amigo que cambió el destino de todos. Pasaron los años y el reino siguió prosperando. Los hijos del rey crecieron escuchando la historia del gato con botas y el pueblo continuó honrando su nombre. Algunos juraban haber visto, en noches de luna llena, una sombra felina paseando por los muros del castillo. Otros decían escuchar entre el viento una voz que murmuraba: la suerte no se encuentra, se crea. Y así, el gato con botas pasó a formar parte del alma del reino, no solo como un héroe, sino como símbolo del ingenio, la lealtad y el poder de creer en uno mismo. Su historia sobrevivió al tiempo, cruzó fronteras y se contó en 1000 versiones distintas, pero todas conservaban la misma enseñanza, que un poco de astucia, acompañada de valor y corazón, puede transformar cualquier destino. En los pueblos lejanos, los niños aún escuchan su historia junto al fuego, mientras los padres dicen: recuerden, hijos míos, no hay herencia pequeña si se tiene inteligencia y coraje. Hasta un gato con unas botas puede conquistar un reino. Y cuando las llamas del hogar bailan y el viento sopla, parece que por un instante una figura elegante se asoma entre las sombras, ajusta sus botas y deja escapar una risa suave, lista para la próxima aventura. Porque en el fondo, las leyendas nunca mueren, solo cambian de forma, esperando el momento de volver a caminar entre nosotros. El tiempo siguió su curso, implacable y silencioso, como un río que nunca deja de fluir. El reino del Marqués de Carabás prosperó durante generaciones y la figura del gato con botas se convirtió en un emblema de sabiduría. Su estatua bajo el roble se transformó en lugar de visita y reflexión. Los viajeros que llegaban al castillo dejaban flores, cintas o pequeños dibujos a sus pies, como si quisieran agradecerle por las lecciones que su historia seguía enseñando. Cada año el pueblo celebraba el Día del Ingenio, una festividad en honor al gato. Las calles se llenaban de colores, los niños se disfrazaban con sombreros de plumas y botas altas, y los maestros narraban una vez más cómo un simple gato cambió el destino de un molinero. Pero más allá de las risas y los festejos, había algo más profundo. Una comprensión colectiva de que la inteligencia, la bondad y la astucia son fuerzas más poderosas que la fuerza o la riqueza. Cierta mañana, muchos años después de la muerte del gato, un joven aprendiz llamado Tomás caminaba por el jardín del castillo. Era curioso, inquieto y soñador. Su tarea era cuidar la biblioteca real, un lugar lleno de libros antiguos y pergaminos cubiertos de polvo. Pero lo que más lo fascinaba era un tomo especial, guardado bajo llave, titulado Las aventuras del gato con botas. Una tarde, incapaz de resistir la tentación, Tomás abrió el libro. Sus páginas olían a tiempo y memoria. En ellas se narraban las hazañas del gato, cómo engañó al ogro, cómo salvó al marqués y cómo cambió el curso de la historia. Pero al final del manuscrito encontró algo inesperado. Una carta, escrita con tinta ya desvaída. La carta decía: si estás leyendo esto, joven curioso, quiere decir que aún hay quien busca aprender del ingenio y la fe. No temas a los caminos difíciles ni a los comienzos humildes. Lo importante no es lo que te dan, sino lo que haces con ello. Recuerda siempre, la suerte es una puerta y el coraje es la llave. Con astucia y corazón podrás convertir la más pequeña oportunidad en la más grande fortuna. Firmado, El gato con botas. Tomás se quedó inmóvil. No sabía si la carta era real o parte de la leyenda, pero algo dentro de él cambió. Esa misma noche subió a la torre más alta del castillo y miró el horizonte. La luna brillaba sobre los campos dorados, igual que en los antiguos relatos. Si él pudo cambiar su destino, dijo en voz baja, yo también puedo cambiar el mío. Desde entonces, el muchacho dedicó su vida a aprender, a inventar y a ayudar a los demás. Creó molinos más eficientes, diseñó herramientas para los campesinos y fundó una escuela donde enseñaba a los niños a pensar con ingenio y valentía. A menudo repetía una frase que se hizo famosa: la fortuna no favorece al más fuerte, sino al más astuto. Con el paso del tiempo, el reino se transformó en un lugar de innovación y conocimiento. Los viajeros llegaban de tierras lejanas para aprender de aquel pueblo donde todos parecían pensar como el gato con botas. Y aunque muchos olvidaron los detalles exactos de su historia, su espíritu seguía vivo en cada acto de inteligencia y bondad. Una noche de verano, mientras el anciano Tomás paseaba por los jardines, se detuvo frente al roble donde descansaba la estatua del gato. El aire estaba quieto y las luciérnagas danzaban como chispas doradas. De pronto, una brisa suave movió las hojas, y el hombre creyó oír una voz que susurraba: «Bien hecho, muchacho». Tomás sonrió. «Gracias, maestro», dijo con respeto.
Aprendí del mejor. La historia cuenta que desde aquel día el viento del valle cambió su sonido. Ya no era un simple murmullo. Parecía tener ritmo, como un suave ronroneo que envolvía el castillo y los campos. Algunos decían que era el espíritu del gato vigilando el reino, asegurándose de que la astucia nunca se perdiera. Otros, más poéticos, afirmaban que era su manera de reír desde el otro lado del tiempo. Con los siglos, el cuento del gato con botas cruzó fronteras. Llegó a reinos vecinos, a ciudades lejanas y hasta a islas más allá del mar. Cada cultura lo adaptó a su modo. Algunos lo hicieron un guerrero, otros un sabio o un viajero sin patria. Pero en todos los casos su esencia se mantenía intacta. Siempre era el mismo mensaje, que la inteligencia, la creatividad y la esperanza pueden cambiar el mundo. En una biblioteca de un reino distante, un anciano sabio escribió: hay quienes creen que las botas del gato son símbolo de poder, pero no es así. Representan el valor de dar el primer paso, de caminar con decisión hacia lo desconocido. Son las botas del coraje. Y así, la leyenda continuó creciendo. Se tradujo en canciones, obras de teatro y libros para niños. Y cada vez que un pequeño soñador escuchaba el cuento, algo se encendía en su interior, una chispa de confianza, la certeza de que incluso los más humildes pueden alcanzar la grandeza si saben usar su mente y su corazón. A veces, en noches tranquilas, cuando el cielo está despejado y la luna brilla redonda sobre los campos, todavía se dice que se puede ver una figura felina caminando sobre los tejados. Sus botas brillan con un destello plateado y su sombra se mueve con gracia y seguridad. Si uno presta atención, incluso puede oír una voz que susurra: nunca subestimes lo que pareces ser, ni dejes de imaginar lo que podrías llegar a ser. Y luego, el viento sopla, las ramas del roble crujen y el silencio vuelve a cubrirlo todo, como si nada hubiera pasado. Pero en el corazón de quienes escuchan, algo queda. Una semilla, una idea, el deseo de intentarlo, de ser más, de confiar en el propio ingenio como lo hizo aquel gato que un día se calzó unas botas y cambió el destino de un reino. Los siglos siguieron pasando. Reinos se levantaron y cayeron, los nombres de reyes fueron olvidados, y las torres del viejo castillo se cubrieron de musgo y enredaderas. Pero aún así, el recuerdo del gato con botas perduró. Nadie sabía con exactitud dónde comenzaba la historia real y dónde empezaba la leyenda, pero eso ya no importaba. Lo que importaba era el mensaje, tan vivo como en el primer día. Un día, un grupo de niños jugaba en las ruinas del antiguo castillo. Entre risas, encontraron una pequeña piedra tallada con la forma de una huella de gato. Estaba medio enterrada bajo el roble. Uno de ellos, una niña de cabello dorado, la levantó y la limpió con cuidado. «Miren», dijo, «parece una huella. ¿Será del gato con botas?». Los demás se acercaron y al ver el grabado sonrieron con asombro. «Dicen que fue real», susurró otro, «que cambió el destino de un molinero pobre y engañó a un ogro terrible». La niña guardó la piedra en su bolsillo y esa noche, cuando el sol se escondió tras las colinas, le pidió a su abuela que le contara la historia completa. La anciana, con voz dulce y pausada, empezó a relatar. Había una vez un joven sin fortuna que heredó solo un gato, pero aquel gato era más sabio que 100 hombres juntos. No tenía espada ni ejército, solo ingenio, valor y unas botas mágicas que lo llevaban siempre hacia adelante. Y mientras la voz de la abuela llenaba la habitación, la niña imaginó al gato saltando entre prados, engañando ogros y hablando con reyes. Lo veía sonreír, elegante y confiado, con la mirada brillante del que sabe que la inteligencia puede abrir cualquier puerta. Cuando la historia terminó, la niña miró por la ventana. La luna iluminaba el campo, y por un instante creyó ver una sombra que se movía sobre los tejados. Una figura pequeña, con botas relucientes. Sonrió. «Buenas noches, gato con botas», susurró antes de quedarse dormida. Aquel sueño fue tan profundo que pareció real. En él, el gato la guiaba por caminos de trigo y bosques encantados. Le enseñaba a mirar más allá de lo evidente, a no rendirse cuando el mundo pareciera injusto, a usar la cabeza y el corazón en cada decisión. «La astucia sin bondad no sirve», le decía el gato con voz firme. «Y la bondad sin acción es solo un deseo. Usa ambas y serás invencible». Al despertar, la niña comprendió algo. El gato con botas no era solo un personaje de cuento, era una forma de pensar, un símbolo de esperanza para quienes no tenían nada más que su mente. Y así, como quien guarda un secreto valioso, decidió no olvidar jamás aquella lección. Los años pasaron y aquella niña se convirtió en mujer.
Viajó por el mundo, ayudó a los pobres, enseñó a los campesinos a leer, construyó molinos y puentes. Cuando le preguntaban por qué hacía tanto por los demás, ella sonreía y respondía: porque alguien hace mucho tiempo me enseñó que la inteligencia y el coraje pueden cambiarlo todo. Nadie entendía del todo sus palabras, pero en su mirada había una chispa que recordaba a la del gato con botas. Una chispa que nunca se apagaba. Con el paso de los siglos, el cuento siguió contándose. Pasó de boca en boca, de generación en generación, viajando en barcos, caravanas y libros. A veces cambiaba el nombre del joven, otras el del gato, pero el corazón de la historia siempre era el mismo. El triunfo de la mente sobre la fuerza, del ingenio sobre el miedo, de la fe sobre la duda. Y así, aunque el tiempo borró las huellas del gato en el polvo del camino, su espíritu continuó caminando. A veces en los sueños de un niño, otras en las decisiones valientes de una mujer o en las ideas creativas de un joven que no se deja vencer. Dicen que en las noches de tormenta, cuando el viento golpea las ventanas y los relámpagos iluminan el cielo, se puede oír un leve sonido de botas caminando sobre el tejado. No es el eco del pasado, sino la promesa del futuro. Porque mientras haya alguien dispuesto a pensar con ingenio, el gato con botas nunca morirá. El cuento entonces se convierte en algo más que una historia. Es una herencia invisible, una semilla que florece en cada mente curiosa, en cada corazón valiente, en cada persona que decide no rendirse ante la adversidad. Es el recordatorio de que no importa cuán pequeña sea la herencia que recibas, lo que importa es lo que haces con ella. Quizás, después de todo, el verdadero tesoro que dejó el gato no fue un castillo, ni riquezas, ni un título noble. Fue la enseñanza de confiar en uno mismo, de mirar más allá del miedo, de actuar con inteligencia cuando todo parece perdido. Y así, mientras el sol vuelve a salir sobre el viejo reino y las nuevas generaciones corren por los campos, el eco de su historia sigue resonando en el aire. Un eco que dice: camina con paso firme, usa tu ingenio, cree en ti y nunca olvides ajustar tus botas antes de empezar el camino, porque aunque los siglos pasen, siempre habrá un nuevo molinero pobre, una nueva oportunidad y quizás un nuevo gato con botas esperando ser escuchado. Y si alguna vez, mientras caminas por un sendero solitario, ves una sombra ágil cruzar el camino y oyes un leve ronroneo, no temas. Solo recuerda que las leyendas nunca se van del todo. A veces solo cambian de forma para enseñarnos una vez más lo que ya sabíamos en el fondo, que la verdadera magia está en creer que podemos cambiar nuestro destino. Y así termina esta historia. Una historia de ingenio, de astucia y de esperanza. Una historia donde un simple gato con unas botas y una idea nos recordó que la fortuna no cae del cielo. Se conquista paso a paso con valentía, inteligencia y corazón. Fin.